le pese o lo soifua le atua le nei taeao ua manu malo Yesu Keriso tatou o mai fo e whaamanatuina lona maliu ma le saolo tonga mo oe ma'u. Welcome everyone to the first Sunday of 2026. Vi ia le atua almene patalo fatu le tatou tama apostolo ma le tatou tina sunga I whawhiangainga mo tō whaletua ma le paia ma le mamalu o le tatou e kalesia te tasu asiasi mai ia whaamanuia le atua le nei taeao. Le nei taeao, we are going to celebrate Jesus, amen, because he's alive. Jesus is alive. Whai mai le tusina tofo ina fo Yesu ai na manu malo. The devil didn't win. Ele malo satani taimina tofo ina Yesu pena fai ai. So ele ai se excuse tato tau te o mai ai pe e wha, you know. This morning we are healthy. Tato malo losi olo o soifua le atua. Tato oli ai ai tato te le whaitau langa I le atua. Amen.
atua nei tai au. Te whaatele atu sau pati le atua. O e fia nei tai au. Mana ia tala foi le a Iesu. Au ele I sau e vatu lau taulanga I le atua. Whaalei malo uso. O te leo whai atu la o nai te lua leanga malo uso. Ai te ahu au mai se whaamanu ianga lo uso. Whaau popo I lau whai ngā taulanga le nei tai au. O le tai au nei o tele le fulu. Ai alu la sale kisi, sale fusi. Ai na al high five. Pe te le alu fo I high five. Five. Ia tua ngama e talo atu. Ave ia se smile. Ma e fai ia I lau smile na. Ko e sauni. Tātou te whailoa I mai Iesu. Whai ngā taulanga nei tai au. Moiso. E la sina upu lea o te whaamalosi atu ai tātou a inga whai mai. Ona e manuia I pēlo uloto yaso uma. Ai ola lea mi o tonu le whaatuatua. I le malea. Atu umuli. E le fia lava lo uloto ya te ia. A o I tātou e leni tu umuli le malaia. Ai whaatuatua. E ola ai le anganga. Faith is your everyday life. A e whaia nei mea uma I whaatuatua. E te le ngau. E hiu I le hola o lo wanganga. E hiu le oli. Lau vi inga fo I lali nei tai au. E whaia le whaatuatua. Whai mai. Whape whea na e wala au atu. Pe a le aise whaatuatua. Whape whea fo na e whaatuatua. Pe a e le langona atu. Ia e langona le leo le atua. Na te whaia lau vi inga. Te usu tasi mai a le tari o le pese lea. Le na usu nei. Umaloa so o mai mal tatou pese fo ile no whaia te usu. Lea la tatou tu ilunga. Whaisi nau ngai oi fo ile. Whaatalitali e le vaenga la le lava e kiu mai lava le vaenga la e o mai tua. Ia lava Iesu. Fai ai leo mele no fai atu fai. Fatalofa. Whaftaitele lava lo mātou atua. Sa uni lau whanau. E fai vi inga ia te oil nei tai au. Pule mai o Iesu. Mātou te whaia mea uma i whātua atua. Ina ia vi ia oe. A wā o le whātua atua. E te fia mai aia. Ia te I mātou. Tofu lava mātou. Mahala na wia nei weekend, ma le nei vai aso.
Sa tau mawhai fo I sa tani e whaalave lave le mātou savalinga. Se ia mātou tini mai nei tae au. Ai mātou te whawhetai. Mātou te manu mālo ia te oe. O lunga o le sa tauro. Na e ave ai mātou angasala. O lunga o le sa tauro. Na e au mai ai lo mātou manu mālo. Mea fo I lea mātou te pepese nei tae au I lo manu mālo Yesu. Awa uma na e whaia le Celebratory mo I mātou I lunga o le sa tauro. Whaftai tele lava Yesu. Amen. Thank you, Jesus. La tama I tātou pese. Hallelujah. Ia nae. Alua I lo le te paa. Pei wai.
i le whātua tua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, mai le vavau. Mai le vavau. E o le vavau o lo soifua o ele tua. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes, Jesus. Amen. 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 Hallelujah.
Whawhitai lana whamalolonga. Si ia tua iau lima mai whawhitai le tua. Whawhitai Yesu. Whawhitai lau whamalolonga. Whawhitai Yesu. You are the healer. You heal us. Hallelujah. Whawhitai Yesu. Whawhitai lau whamalolonga I lunga le LEM. I latou uma o mai moa mai le live stream. Whawhitai lau whamalolonga I le tino. O le mawhauwhau. Ai sili o mātou wanganga. Whawhitai Yesu. Whawhitai Yesu. Si ia tua iau lima mai whawhitai le atua. Ma e whai atu o oe o le tupu. O oe o le tupu. O oe o le tupu. Tātou te tūlai mai ai ma batu lau whawhitai le atua. Whawhitai Yesu I lau whamalolonga. I ta mama tutua. Matina. Sunga I whawhengainga. Mai se fo I sio mātou tama. I mātou umalava. Ua ia I mātou lau whamalolonga Yesu. O le mea lea mātou te vivi I atua ia te oe. Ma mātou whape atu. O oe o le tupu. Lift your voice.
Sauni lo loto. Talia fama na tunga. Hallelujah. La usuma il pesele on tu inatulole. Sunga il fafenga inga mol fama na tunga. Thank you, Jesus. Fafeta Yesu.
Hallelujah, Jesus. Le nganga pa ia o le atua le tama. Mai Yesu Keriso lo alo pele. Fio mai a oe I le nei tae au. Matu maua I pea ia I matou. Au matou sauni atu. I le sakara meta o le whamanatunga. O lo tino ma lo toto pa ia. Le taulanga a totoa lona lelei. E ola ai e fatu tua I ate oe. Whapa ia mai le nei tae au I o matou loto. Sauni ai matou e loa nganga pa ia. Matou te mafuta fatasi I le sakara meta o le whamanatunga. I lo tino ma lo toto Keriso. Ole oli sanga lea I o matou loto. I la le fatua tua. A wā ole amatanga fau lea. Ole ola I ate oe Yesu. I le manu malo wa e saunia. Whawhetai tele Yesu. Aleluia. Watu saupati I le atua I le nei tau. Tato walala mai lalo whawhetai. Aleluia. Ole nei vai aso. Nia ole aso mua le nei ole vai aso. Ale na vai aso tato whiangai ai malidi. Tato konfernisi. Ole wheau. Ia oli I puapuanga. A wā o le whaamatuaina o le tangata kerisiano. O le onosai I puapuanga. E mai leo Paulo. Ia ato toa. Whai mai leo Iakopo. Ia ato toa le ngā luenga a le onosai. Aleluia. O lona winga. E leo se taimi pupu. A o le savalinga umi. E whiangai ma pōpua ngāma ma lui tau ese. A ia tū mau ia I tātou le ono sae. Whawhawheo na tātou mau le ono sae. O le whata I te inga o Keriso. Ia tātou wola I a Keriso. O ia na ono sae I puapua ngā uma mati ngā se I o lava le sa tauro. Na ia manu malo ina puapua ngā whaingata lu I tau ese o nau le usta. Usta I lona tamaa. Na whapale ina ma whae ina ma whamali ina ai le whina ngalo le tama. Na whapele o la na tala. I le tatalo I le Ioannes wholuma le fitu. Lo tamae. Tu ina mai le mamalu. Ia tea. Le mamalu sa ia te I tā ua ma oe. Au le whaia le lalolangi. O le whaingata lea sa le mawhai o na malama mai le au so. Au sauni atu Yesu I lona maliu. Whai mai le au so. Whawhewheo na matu loa le mea te alu iai. Na I ua ngina whai mai toma. Whaali mai le tama I a te matou. Na o maloa leo matou mana. Mai Yesu ua loa o no ia I a te oto. Ai tau te le I malama. O au o I te tono o le tama. O le tama o I te tono I a te au. O loa tala noa Yesu I le tasi o I la ua. O ia ma le tama. Tasi.
O le whaingata fo ile na o na malama o le lalolangi ina ua latou le talia ina o Yesu o le alo o le atua soifua. He is the Son of the living God, the Messiah, which is the anointed one and a chosen one, and the Son of the living God. O le mea pitosili na ona le talia e tangata. E le talia o Yesu o le alo o le atua soifua. Fai malitus pa ia, o le o iate ia le alo, o iate ia le ola. There is a power to give life in Jesus Christ. O ia lava na fetalai le Iones hulfafa upeono, o au, le ala, o pomoni, maleola. E le alu atu se tasi le tama. Te ale ui mai atea. O Yesu lea. O le ala fua lea ua fata tia. O le toe fo i atu o le mea na whaia. I le na whaia. Ua na o Yesu le ala. O le ala lea. O lona suafa o Yesu. O le upamoni. O lona suafa o Yesu. O le ola, o lona suafa o Yesu. So it's only Jesus. Hallelujah. Se tasi le na o saunoanga a Yesu e fitu e whapitoa i a te ia lava. O au lava. I am that I am. I am the way, the truth, and the life. A ele maua le ala, e te le maua le upomoni. A ele maua le upomoni, e te le maua le ola. Amen. So it's all in Christ Jesus. E te toe fo'i i le mafutanga fatasi ma le atua le tamaha. O le wha moe fo i le nā o kerisiano uma la tau te talitonu ina le ola e wha wabau. E le o lalo nei lo tātou iunga. O le langi lo tātou iunga. Ai paule o le ala tātou te toe fo i atua i le ola e wha wabau o Yesu Kiriso. Aleluia. O lesi ana saunoanga au te fia whamalosi i ate o i lunga le sātauro e fitu fo i ana fitalinga i lunga le sātauro. Whai mai. A o le tu i nātu le o momi ma le vineka whai nuai. Whai mai. Eli lama sapatan. Lo atu ai. Se ale mea ua e tu la foa i mai ai i atea. Aleluia. Peisea i ua tu la foa i e le atua lo nalo. I oe. Awa o le atua na liu tino tangata. Ina i atu uina i o na lunga la wangsala ma la wangsala. Amene. I lunga le sa tauro. Se iau o ina maliu o ia. Leo pomoni ele maliu le atua. Ele o se atua maliu. A o le atua wofo ina mailona soifua tau ave au angsala. E ave ilunga o le sa tauro. Ina ia wha sa tauro. Ina le ke riso liu tino tangata. Ona oe maa. Fai mai lea. Ai se aua e tu la foa i mai ai. O ai le tunga mau. O tu la foa i atu o ia i le tunga mau. Ai le maliu i le atua. E le alu foa i le atua i se tunga mau. Ai peitai. O au anga sala wa ia tau ave. Ma au anga sala. Wa ia ave ina i le tunga mau. Ina ia tanu mia ai. Tanu mia ai. O tātou leanga.
a tātou sala. A o le mana o le atua, ma tu e whātū mai o ia, i le oti ma le tunga mau. Ua maua i oe ma o le manu ma lo. Aleluia, i la le whātū atua. O lo tātou manu ma lo le nā, pe i ona moni mau ia kopo. O le manu ma lo, i le whātū atua i ake riso Iesu. Amen. O le tae au foile nei, e le na o asafa, tai tasi o le masina. It's a continuous celebration of the victory of our Lord Jesus Christ. The resurrection power. Hallelujah. It's a new beginning. Ile ole aso to na ile aso fitu. A ole aso mua ole vai sabat. Ole aso balu. Ole amantanga fou. O e fatu tua. Ile tu mana lo Kristo. So let's come together. I invite you, hallelujah, into this table. Hallelujah. To commune together. Tato mafuta fatasi. Ele o se atua oti. A ole atua toetu. Ole atua manu malo. We celebrate every day. Hallelujah. Our victory in Christ Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lea o te vala watu i lea o whainga luenga sumai. Aole ia fio Yesu le langi. Ai eilo lātou teimi whaapitoa o ia malona au so o ia whiawhi o pitolunga. O lana toe mafuta atu lea i ona so o ma whaamanatu ia i lātou le manu malo o ia saunia mo i lātou. A wafoi ina ua maliu a ele ua tuuina i le tonga mau. Ua matauna toe tā ape ape. Ua lusi le whātuatua. Ai o le whaari pēr, ma le whaari pēr, ma le whaari pēr o Yesu i ona so o ma watu le upu whaamalosi. Ina ia mauti noa i o lātou loto e leo maliu haua toe tua. O lava i le tali suanga lea. Na ia whaamalosi ai i ona so. Hallelujah. Whai mai ina ua lātou iai i lea whiawhi o pitolunga. Ona tango leo o iai lea reto o si tia ma whawhitai. O tui nātu i ona so ma whai atu o lo tino le nei. Ia whai ma whaamanatunga i a te auto. Iaso o matou te ai ai. Whaamanatunga o le atua toe tu. Hallelujah. Aso o ma tau te ai ai. Ina o mona lātou ai whapefo i le ipu. O ia si tia ma whawhitai. O le ipu le nei. O le whenga inga whaulea i lo toto. Ua whamalingi ina mō tangata umalama o le whamangalo ina o angasana. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. We are forgiven by the grace of God. Hallelujah. Hallelujah. We are forgiven. Awe te toi guilty lo
Fale tonu. Tali tonu malfatu tua. Hallelujah. Ile malihu kiriso. Faula ina itato. Live with that power. You are forgiven. Hallelujah. Now, ole atato. Tari sua fatas. Te whawhetai lava oile atu ona whaolutanga saunia moe. Hallelujah. Oile tangata whatuatua. Watu ina mailo na soifua moe mao. Remembering this until he returns. Ole whaamana tu natulea. Se ia o oile o na toe whia. Se ia o oile aso e whatasi ai tātou i le laki. I le tali suanga o le tamai mamoe. Hallelujah. Whawhitai Yesu. Tui nā tu lau au whai ngā luenga i le neitae ao lo mātou atu. Whapa ieina i lātou uma i le neitae ao. Au na ina le sakarameta o le whamanatunga i lau tino ma lau toto. Ia tufai nātu i lau a inga i le neitae ao. Le ali i e whamanuia ma whapa ia. O tangata i le neitae ao. Receive with power. Hallelujah. And the blessings from heaven. In Jesus' name. Amen. this life with its great mysteries surely one day it would come to an end. Oh, the faith will conquer the darkness and death, and will lead me
cross has the power to change lives today. For he changed me completely. A new life is mine. That is why by the cross I will stay. And oh, I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and when time has surrendered and earth is no more, I still cling to the rugged cross. Oh, I believe that the Christ who was slain on the cross has the power to change lives today. For he changed me completely. A new life is mine, and that is why by the cross I will stay. And oh,
as we are all citizens of heaven, people of faith. Hallelujah. Let us receive the communion, the body and the blood of our Lord Jesus Christ by faith. Hallelujah. Tolus fuluano, Ione, a wow fa pelava, nalo fa mai o le atua ile lala. Oia fa, nailo na lupele to tasi. Ina ia le fano se tasi e fatu tua ia te ia. Ia maua le ola e fa babau. Tatu te lia le fa bantunga i le tau. Hallelujah. Haftai nganga pa ia. Matou tu ina tu I matou umai lau ngā luenga. Ma lau ta I ta inga. Na ia whātou mawina pēr ia I matou le tau tinonga o le whātou tua. Ia te oe Keriso Yesu. Le li'i ma le whaola. Na ia whātou mawina pēr lo matou. Whātou tali atu ma le mauti noa. I loto e fio mai Yesu. Ia tū mau ia te oe le vi inga o malama nei masa o mai o oe le whaavavau. Hallelujah. And the people of God says, Amen. Amen. What's up, Patilia? Tu oe le nei taia. God bless you all. Tātou lala mai lalo whaafitai. Tātou sauni le launga o le nei taia au. Whaafilo iatu il pa I o le sauninga. Ia dad mamam, tātou mātua. O le aso whaapopo le tātou soifua vi ia le lei. Pa ia maulunga sungai whaafengainga whaletua. Tātou sengo ta māma tina mātutua, le leadership. Sa mō poto le nei tai au. Te tupu mai e o le tātou mawhitanga le lei aso. Mai atu le whaamanetunga. Lea la tātou sauni whaalongolongo I le fionga le atua. Fia le nei tai au I whailo atu. Ia le tātou te mā, dad, Kuki, Aloalii. Folfola mai fo I se fionga le atua le nei tai au. Se malilenga mai le langi. Ia ua fo I lana whanau. O le whamai ai leo sauninga le aso tuina atu. Na fai pese usul tātou pese ia ona tu ina alo ia atu lea I lo tātou te mā. Mal whaafitai. Nazareth, and wonder
te al tai au. Aftai fui sumai mutato ta poi fatas. Ya aftai fui lenga lenga le fui pes. Tai fui pese. Ta lofa foi le tai au. Ya ona te telton foi o lo filongiel tato malu. Ya ina tato malo woma. Mesa lava foi le whainga luenga te tofi le atua. Ia ua ma whai ona tātou mafuta whaatasi le nei tai au. Ona leu te manaue ina ia o le tātou lasi taimi muli le nei o le tātou konferenisi moni lava na le tātou konferenisi le Friday, le asfaraile ia ai o tala muli nei o le konferenisi. Manu lea o te manatua o lea e taua mata se tātou cell group po le amatanga fo i ono whai aisa ngā luenga ale LEM i leisi tū o Brisbane. Ea o lea lai nei ia le sunga ia te lupe solo ma tule, please. Whaina lua tū lai se ti sila atu tātou ministry atu lua. La ua le lea tau amataina sa ngā lulua i oi le la lole vai ngā pofā i piniu i amarwhalatua kometa ia la lua lava le atua ma mao fo i le area o la ua move ai la tau ia le tapena ina fua i le atua ia loutu soifua ma tātou ola i le mea ua tātou ngā lulua ai. Ea o le tātou konferenisi fo nei wa le a wai mai ia sunga fo i whawhea ngai Amerika ma Hawaii ia nao whalitua ia ai le ai e o fo i whalitua on kua kuku alu mea. Ia whawhitai, taimi whapea. Ona o lena whatonua ue le posi. Ia fama ia afaso launga. Lela fai launga. Langa fatoa uma launga na neil valua po. So le tusi lau le lua Timoteo o le mta upo fa. From the New Testament, 2 Timothy chapter 4. Ale leia lau fa fonga. Ya, wow. Po fo launga o le lua Timoteo lona mtau po fa o fai upu e valu nai pito i lunga ya fai upu e valu na fa mole just le official fashion launga se fai te wane le tatu tusi tatu fai tau fatasi fa o ngai fui lau tusi fai tau fatasi ya o le nei o te mtua fai atu ya te oe i lumo le tua maleli o Yesu Keriso o le na te whaamasino ina o e ola atoa mai oti pe ao o i lona whaali mai malona malo i e tala i atu le upu i e whaamalo si o na aso e taunga le muai mo na aso e le taunga le muai ia e whaatonu atu, ia o atu, ia e apo ai atu, ma le on sai uma, a toa ma le ao atu. A wai o i ono po la tau te le mawhai on te lia o le mata upu e o lai. A e tusa mo la tau lava tuna nau, la tau te whaapoto ai, ma o mo i la tau, ina ua whiu o la tau te linga. La tau te liu ese fo i o la tau te linga i le upumoni, ai lili watu i talo le babau. A o oe, ye whau tau tei mea umalava, ye on sai mea tinga ai, ye whailinga luenga a le fola le tala le lei,
e matua whaiwina lau whaiwa. A wā o au wa whamalinga nei lo toto, wa lata o na pō o te Aloalii, o tau le tawalelei, wa i o ia te au le whamasinonga. Tau sinionga. Wa o tau file upo le whaatutua. O le nei, o te wina mo a o le pale o le ami o tonu, e fo ina mai a te au i lea lava aso o le li i le whamasino a mioto. I le ngata fo i a te au, o i lato umalava o e fia i lona faali mai. Ua mana ia lava le tin fo i po le topic o le nei konfrenisi. Tofol fatuatua. O te fia tala noa I lo fina ngalo I se mata upu whaapea. O le whaamasino a miotonu. Malana pali a miotonu. Ah, sao? Malana pali a miotonu. The righteous judge and the crown of righteousness. Ua tofol fatuatua o tangata. Ai whai mai le tala le tangata lea na tofolo na fatuatua. O le taua le lei. Ai fōlinga mai tinga. E whaingata. Ai whai mele tangata. O le taua leana te tauina. Po o leana na ia tauina. It's a good fight. O le taua le lei. O te le iloa I lau sunga. Pe te iloa lea mea tau o le taua le lei. A wafo I o le taua. O le taua o le tau e fasilesi. Ai pei ese le whaupuina o le tangata will go through le mele o le test. Even though it's hard. Peti ngā. Ai o lana wa ai I le taua. O le taua le lei. Whai mai langa tala. Ua wha malingi ina lona toto. Ia eo ngā fwy le. Ta lova tala tia te oe. Ele o tau tala I le blood. O lai tau tala I le ola. O le tangata ua wha malingi lona ola. Le taimi na tofo ailo na whaatuatua. Na whaamalingi lo na ola. He bore out his life. So, it doesn't mean the blood. Bota ua ailo loto le melia. Langa o le whamasino lea. E leo se whamasino e ave ai o e le wharpui pui.
o le whamasino na te graduatinga oi le pale. Pove malia i le uloto le nei mea ole. E o alau fali e nofo ma whaasikoa le si au. Ai le si sikoa mo. A olai le aso e presenta ile trophy vangali. E momoli atu. A olai e ue lesi lesi. Anga le pepelo lau fali o ka koe malo. Kau mantu ai. Nang le fa manatu mai atea. Te lo si la fia niswo el tatu lo tio uso. Vili mai atea un sau faile mata upo le a onga inek. Vili mai lole i atea. Ai mai. E ma faina e sau ma le suenga nana fai. Fat ia wale le. Le la walu le a onga ma le suenga. Ya, tili va ini pe por suenga na pa wal melo walu ma suenga i samo. Mana watu wa tu i. Il fai a onga. Kung fea lua ia lea a uia. Fai mais. E ma faina e to e alu ma ave le suenga. Lewa maka i Samoa, maka o le whaiaonga le Samoa. Hana uma na maka o le suenga, wa ulatu e au maile. Le pusa wal pusa e. Whau maile suenga. Whai maila na tala. Te ilo suenga. Whatu ea. Ele ai mase sie pasi. O ula lewa usang. Wa walo whai au sue. Awana wal foi ha le haonga. Tera tulai utau tai. Ole haonga lea. Sita ma ia umata upuana misi. Lea nga atoa. Lea lau te sau ma le mafau fau lea. Talo fai. O le fau uale. Le fasenga lea. Ora lau te nofo alofa. O te ilo whanua tu. Whau uma. O whape a, o le sao la leo whai a onga. E poto e pepelo. O le wha masino lea. E le tai se sela na vaai. I le tangata na te tuua i ai le pale. Ai sea, e a mi o tonu le whamasino. To e a mi o tonu le pale. Ai whai mai. E pale e le tangata e ola. Ma le tangata lai oti. O lona winga, o ta ua ia tātou. O lea lai no fuatu paulo i le lalo langi. Ai alu e wha pale i le. E to availo na pale i o. A o lai na te ilo atu. The crown is already prepared for him. O le fesili, whawhawhena ilo e paulo. O ia lai wha atani ma i le pale. Mea nai le lei ele mole rotu malama lama. A wal papong isa hale mea. Ai se ha. Lai whaatali mai. Ele anga lota mimita mamita i le pale. Ai tala tu. E o le pale fai mai. Fafo.
se ala le va ai Paulo le tinga. O le tinga lae e va ai ai Paulo. O le tinga e mawai le fia fia. Whapea, lei tioa a tinga Yesu lunga le sa taulo. Ai fai maila na tala, le atua, wha ngalo atu lātou te lei loa lātou mea lena fai. E wha pena wharetangi e Stefano. Lau toi titi pala ilai Stefano ai, fai le atua, wha ngalo atu, e lei loa si whaenga lātou mea le fai. Moi file mua le Stefano ai sea. I thought, o lau te wa ai atu. Pea i loa Stefano le mea a mio tonu lai whaatari mai. O au la ua ule moe le nei po. A ua fo i wa ufia wa ai fo i au. Pe o te ilo atu le pale a mio tonu. A le whaamasino a mio tonu. Whapea tuaina tā le lotu. So sau se i tau atu le LEM. Can you see the crown of righteousness? O eilo atu le pale o le amio tonu. E ui ai. Ele o ia celebrate tai. Ele o ia graduate tai tātou. O lai whaatari mai lunga. Whapea nei tioa ai loe e Paulo o ono le tinga. Nei tioa a fia Paulo. I le tofo ina o lona whātua. Nei tioa a whai saunoanga i e suma tusi i lalo e mateio. Ma whai mai. Ahanga leanga mai, whamangaro atu. Amu ia e loto maularo. Whape, ea. Whawhewhea na ta maua le me ta o le wha manuia, o le wha amu ia. I le tangata wana whai alau tala. Whawhewhea na te wha, na wha amu ia mai, na te talia se wha amu ia. Pe a whai a leta te whalo atu, pe a masa e tae loka loko. Ie he anga le anga mai. Whai mai Paulo. O tau o lele. Langa. Oa. Si o lo vai ngā lea. O whani. Polita. Na ona le tau talafua. Au male pelepe mea ile. Wa matalona ma tala noa ma Yesu. Fai atu ya Yesu. What's a good fight? Ang alifay mo yung ngir kuspa iya. O ganilon me ka un good fight.
Mo vai nei. Tangata ta alo wana. Lau mātou nin ta alo. Makamasangin melo pingi au. Asaulan Samoa fai mai pingi au. Ilaim sau kala. Langa ile malama wa wi koleng I valu I kula ile aso. E umang ile aso. Fa kula oki. Ale fa kalima. E ko koleng foi ka hao. E mau angel pingi au. Ole amasa sai mea. Asaulan tangaka mai. What a good fight. What do you mean a good fight? It's like a dirty fight. Never now by the night time ye fusi. Le fusua. La wa lo aso mai le ma lo le o le fusi pa uvana lo lalangi. Ai te go ma ila uma maka. O tangata la ye le ta alolato. Ngal pa wa e kul malo. Au tangata masangi kui le uru ka alonga. Lau kei lole le yar ki ngālu mea. Lea la tofo paulo. Irki ngā. Lea sa vali paulo. Ilon sa. A tau atu tangata le mele on sa iei paulo. Ele fia o iai. Ai a wha makala e paulo. O le mea tau o le taua le le. O le mea mga ortia polo ia te oe. Po o hau fu. Na te sau e wha o soso. Ia le lau whaangale ta ua, luinga oe ma. Na te sau e whaao soso ta ua. Ia na maua le mea lea o le. O le tuina nau. O le tuina nau. O lou manao ia whai I le taina nei. E tilo ai meo blue movies vana. E tu sa pete file mūlunga le muanga li se me ngai oi. A o le mea lai manao ai le whao sosonga. Ia toso atu lou manao. Ia kingo lo ngai. Me voi lea. Nai vai tu lea. Tu sape ele I whaatau nuua. Au e whai ai. Ai sea. Ua halu ki a polo ngā avelou tui na nau. Ko e sau fo lea. Ua maua le ti a polo le me whai ai lau ko inga ngau. Ko sa foi le ko fa so o pa mo malisi ko ngau ko sa foi le ko fa ko o fa ngau ngel me no winga o le tau ele ska o le ai sa nga o le kilo mai fota ngata ai nga e pe ki filem al fa li inga wa nga ku ingeia o ke ku aku la lunga. No, na le whatau nuua. But the desire of life. Waru marfi. Wa ele pule I lo mangao. Au pule mai ele whaaso songa I lo mangao. Na te ia lea tau mai. E whai whi au ai. Arko kala ki ke ngeke ro.
sea, sa wale fili, faoso. Na sa fai filemu. Al mangao. Po fi fai yeya. Mena ta ul tui. Na na. Ona usu mai leo le faoso songa ia tu ina nau. Fa nau leo. O ilang sal. O le winga le tala. E maua lo le faoso songa lo tu ina nau. E ke le ko e pule lo mangao. Wa le toi lau i tu tau alo manao. Wa i le i tu tau al faoso songa. Ona fa nau mai lo leo le ngasala. Fai mai ama tua le ngasala. Nona wi o inga lo te vai aku. O te fit le mea. Mela lea o lea e fa malosi mai ai Paulo ia Timoteo. Timoteo! O te matua fai atu ia te oe. Timoteo, lo watali pele, pupula mai o mata, o te matua fai atu ia te oe. Aua nei pule le whaoso songa i lo manao. Aisea, ina nei liua lo manao o se tu ina nau. Mele na wa tumu ke siango I tangata whafolinga. Aisea, ele o manao, ele anga la to langa. But the problem is, la ko kele ilole desire o la ko tingo. E te lol mena inga sao mo le whaososo. Because you are more in the flesh. Melena lea layo na tofo le whatuatua. Awane I tātou tele I le tino. E ui ai, o lea tātou te I le tino. O lea tua, o lea nganga. E le match lea kua marakingo. Ae manao I le fesoasoania lea tua. You can only find the help of God in His Spirit. Ai manao le fesoasoania lea tua. E te maua le fesoasoania lea tua. I le nganga o lea tua. Ao le nganga o lea tua. Se longai. Connect I lo wanganga. Ele whabela te mangao I fesoasoania lea tua. Ai ke ola wharkingo. Me lale naia la iunga e whalonga ku e ki ngā test. Ua whai ho ai meo le lotu. E kau ma whaia e momongo maritina. E whainga tālo se mea mai, whainga vie! Wai whai mai upo tō ina, na whai au si atu whawhine I whiti. You can do it! Te loe, wo o ina, au mai mea,
E mo kwa e le lo, me nga ka o myth. Mo kwa e le lo pe mo pe a. Ai cha, kwa maka sau o. Se kau fa match ele me. Na ko le reaching ale, ma wa lunga ko nga ye test. Me nga finga kalo. Wo finga ta. Pa ye tu, wo e mai faia onga. E faia o onga. E kau fa fe kau ele me. Awale o sao ile nganga pa ia. So there are people, they want the Spirit of God. But it's not okay to go with me alo fale nganga. Kelo le me alo piko sile ngo fai ngo fia ile nganga. O tau talenga na ese. Ai tele ke siango le ka komu ia. I don't force anybody to do that. Ai no ai lo tatou le kalia inga tau talenga na ese. Longo fa o ia ma ese e maile. Maftanga malenga pa ia. Olo le inga e whalong Kuki ngan mea. Ua e wala au tu le nganga o le atua. E whai mai, o ngau ke inga ia oe. Al whala veke le malama ia kea. Once you're born again, ngai e whangau fo winga loa. A fio le nganga o le atua ia te oe. E a fio i lo wanganga. E le a fio i lo kingo. Ale masangi lalo wanganga i le nganga o le atua. Ia sa oe kalaka mai ki oka stanga mea. Vele nai mo masani e o tatu tau tala whainga kā leo langa. The questions, ai siae le inta kau tala whapea, pei fō linga kua pule me ia i lea tua. Ua tele o tatu taimiri tino. Ili om kini fa piu ki fai tu fa fonga fa tatu lotu fo ia utala vona le. I used to be an athlete. All kanga kalo. Mo we lo le nga pa io le tu. I say goodbye to sports. A saura tanga kai le loku ngai fa pe kalingi sports. E ke fa formal ma fala. Never o ke le banga o involve le loku se mea lava lalolangi. E o se fainga malo. Ai sea, lang o le loku o le mea malo le hua. Le se mea malo lalolangi. E ui ai, si o kako ahinga, tatu no. Ang tumang tua la fal palo ka kilangi resi wo tau sangai. Ai o mai ka ka fia o palo ka mai ka. Falo ko mai ngal la ngal fai. Le ko o ngal ngai le ko o mai. O ke le mga prosesen me. E ko ki ngai ka ko. Ai le tua, te alwa oe. Fai no fal palo ka wan fo ia wia. Au lau te alatu. O kilo pe isi sakalaka me sakoma. O ile o pengiko. O te alu alfa palota ma tau tai. O latu lo fasili. Kenai, o ke mga o ke fai kau i kusi a kanghaka ngeye. E o mai paloka. O fe kirei lo veu ia. O ke mga o ke fai kau wai vangale. O vai a kunga. The dirtiest party is Labour. Pafalongo mo si Labour. O fape, ava o wika. Fape sol, au ile lainga yai Samoa. O aula. O ke fia a, meo, e ofa sta, kou whinga malo. O lau ka kalo lea, ia se sataraka, se me sako, se apteniko, se kangian pauanga kanga kakongian. Milio se kanga kalok. Tangata latu te, langai kofu kangaka ngā i whaatua tua.
Fe so ile afia le bu. Mole tele ame. Samoa, we are Gentiles. Pega saua nga fele loku Samoa. Tātou o tangata nu ese. E aro luan me pe paluma yaman me. E mali ale mea. E wako so e lunga ia e popo marvai. E oso mai e yamenga. Olha, ortino. Ela não foi tão ali, tatu, foi tatu siva, pé, uma coisa. A sarsu ali. Amena. O que lembra nga oi fai voi salea. Ia le leila lua mafutanga male nganga o le atua. Que le fai ia ke ko anga tau kalanga esi. Que le fai ke fa malolonga mangia. O te fai ku ia ke oi. E ke masangi le nganga o le atua. Are you really familiarized with the Spirit of God? E te masangi o e talangoa i le nganga o le atua. Your everyday life. You wake up in the morning, you talk to Him. Me wana fe me mamao le atua. E mamao le atua. O le whawhita huli. E le masangi loua nganga. I le nganga o le atua. Le alaua e mangao I se mea. A vai lo vinga I le atua. Mena lea whakusoa I le mea lea. Wata tala, o ai Pentecosto. Sisi I lima mwhai atua nganga pa ia a fia mai, e fia I fea. A vai e fau lau wa fonga la utala. E le kawanga ua le kua. E le taua na wina le atua. Pau aru tatou le masani aia. Tau te le masani lo ia le atua fio mai. A fio mai. E inga whamere tu. Oe ilo e anga e whanga ufo winga loa. Whai oe maa whanau. E leo le toto lo tama. E leo le loto lo tama. E leo le mga o lo tama. You're a new person. O le whalawe lawe. O le tele o lo taimiri tino. Se nonga ke mga o se mea. Le ala ua o le taimiri sau e toftafonga. E ese alwa ai. Al tangata e tele le tino. I toftafonga. No, it's a warning for our church. It's a warning for our ministry. If you watch from the live stream, it's a warning for us. Ia masani lo wanganga ile nganga o le atua. E te le masani lo tatu o kako wanganga ile nganga o le atua. O inga le tupu mai ai mea whaingata. A online tofo fatua tua. A wisa. Ia tau atu I leo, ki ngā I o mea lea kua ia. Ai whai tau atu lai o ia matai o lima I whai mai. Amu ia lo to maunalo, e lo to maunalo ia. O ia lo to maunalo e le lea whangi ia ia. Whai so, whapea o inta mai tingi vale. A le whalongo mai tamaiti. Le whalongo mai tupuranga. And the coming generation. The problem is we are more. O foi lele so safa pa ka ko ofu. But we are more in the flesh. O mea ia lewe, hiri whapea e whapeta hata, fe lo whaalea nganga, le ai, e ala na mana o mia lo masani lea nganga o lea tua. You can't face this world. E le whaingo whia ta kou whasanga na langi niai. E le whaingo whia ta kou whasanga I ti ngā. Na
na sau o le tinga mua complain. Sai. E whaalongo mai tupulanga lalo wawa pota maiti. E sai mai ar ka martinga. Me wana, ina wa sau wha mai. O vai atu i le lotu. Wale e ole lima o le lotu i tangata. Wa sau le whato nunga al malo. Ka pongi le lotu. Iau te whaalongo, wa ho te whaalongo isi. Wa fosi loko isi. Loko. Ala me fosi ai. Kai mi tonu ale o ile lotu. Your private time. O te mire ngā o oea ma le atua. I don't force anybody to come to church. But when you come, I speak to you the truth. Ke le whate e lan whaiveo. Ai sea, e tingā au, tingā lau sunga. Mai au. Whata o tolia fo il whala efu ma le apuru siau, la purupuru e pola ea. O lea lama e tele a tui. Ma peia i lea tātou te lea talitonu. Pe a whai mai paulo i le muamoto lito sifulu lima. Le o tie, le oti, le o tie. O wheha o iai lau tui. Peia whōlinga mai. O rei lo atu e paulo. E whai a inga whale oki. Le tuunga mau. O whelo mang maru. A whainga i mori mau oti. Tole a, o le whapakalang o le leanga o le tangata le ka kiro tipusa. O le whaalamelave. E lea, e pefolinga e tele atu whawhita hauli. Ngai lo mele lei. E tele atu taimitinga. Ngai lo kai manguia. And we blame. Wale lo po i blame. O lo ka le o sai. Ai ki whaalonga mai. O sa kangi se. E lo po anta rima pele la ke au kua i mai a ke au. A o le tā ua i o le mele. O lo wi loa atu. O le taunu unga o lo uara. E te iloa atu le pale o le ami o tonu. Langa o le ake whaasanga i le whaamasingo ami o konga. O le whaamasingo lea. Nga ke whai mai i ake oe. E si sel mea ngai whai. Ele ita ia te oe. Ele whai mai toi ame oi se oni. O le whama sino ame o tonu. Na te wha tonu tonu. He's like a coach. So sangi a kako. O i fo ie. Whengo fielo. I le whengo fie, i le whenga kāinga, i le whengo fienga e give up. Aisa, wherever ai atua, langa fo i le teilo a kulu. O ki taumu ui o. O ki taumu ui o. O teini umae, e sau oi wha o sosonga,
Ma tofo mai mea tinga. Pe so e mai oi mea. E kei lo aku lo tangunga. Lolo e te tinga malama. No complain. O ai e tau whaaleanga mai. Whaingofianga e whamangalo ku iai. Mele whakau whaaleanga mai loa e whapea. Lama wele ai. O loka nga pongi. Lama kia nga pongi. Lama whaiso o mai ke lele langa. Come on, don't use the right tool on the wrong way. I will find a seal. Me whainga luenga whamulmori. Ua e fia I leli. Langa lea e te iloa tuale controlling a oi le aso. Ma le aso. O iopu. Awe te vai e yanga ngei. O iopu o le whenga in kuai. E lea mai e iopu e whaira kai miri ngei. Are you okay? O whairi e iopu o le ku Iesu. Thank God for Job. His time is past. O Iesu. Kariuma. Ela utala. Whawhekai le li o kere I ola ngā kaimi. Talo whae ngai ta ngakanga ola ngā kaimi. Tangata na ola le whenga intu hai. Au whai tau ngai kosi al whenga koe. Whapesole. I can't live it. Just kile ma whainga ola ia kaimi. Lea lau au maua lea mangoa o te ola lata I lea tua. O Iesu. Pai le mau lalo le mea o iai. A whai mei wasau Iesu. Whai manga sala. E le nga o le whai o Iesu matangata. He's God, but he became a man. Not only that. Anga whai o ia manga sala. A le ia sala. Lang ole au walanga. Pa I mai ia kia. O lona winga. A o le tu ua au ia Iesu. Wa o le talia ingar kai minga o wanga salai. Nga a apa mai ia Iesu ia kia. Pa pea sole. Ana o lei loha nei le mele o whai Iesu manga sala. Ia la vea ia o tau. O le makua ia o fia pa ia. Po le ala le wha ea le atua ia teo. Ma whai mai o le apostolo. Le hai nga whai au manga sala. Ngā lai nga whai Iesu manga sala. Pa te la vea ilo utangata. So every day I humble myself in the presence of God. Pe iai se mese se, pe le ai se mese se, e whako e se ai le ali I aso uma, kaimi uma, aso uma. A matai lovo a person, sa o e le mamao, le atua. Ai mai leo le tala, fa mai lale ua teu moa, e ngofa ku lalang, e ngā te irol me lai keu mai ei. A whapera, lai kongor ka poki o langi, a leilo atu lalangi, me lai te wai. Ai teu vai mai, that's mine. O le pale mo au. Ono fesili aku, o whera eilo ai. How did you know? The crown of righteousness is yours. Ia kali mai lo Paulo. O le hama ke whawhisanga I male. Whaamasingo. Amioto. O longa winga. O le hama sani Paulo. I le tala noa atu o le whaamasino amiotonu. Ia so umalavau. O longa ola.
Awa fo ie. O mana tua talana Paulo e fai o mo moko ni to sfuluma lima I lunga le me vai. Mai oa uanga mo mulia. Fai mai Paulo. Sore, si oa u pior kanga kavo I leo la ka ol mea. Nga. Oi lea fa. Ol mesa ka unga fa nga u poli va ma singa e pe fa e ma singa pe lima e fa nga u lo. E ola e alka mai ke kima pe. Ola ki le ola. Ola ki le ola. Lono wingo tina ia la tu tamai ti fa pena. E sana tamba pena. E makua tau ma fai pui pui tamai titi lea. Fa fanga le tamai titi lea. Ai langa nga ko titi ale ola. Ang fa nga ua. O le ala e fai tau fa pena e Paulo ia. Ira taiminga wa ai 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 Yesu. Fa mai. Sa le ka kauanga over ai ia Yesu. Lea la o le va aina lea Paulo ia Yesu. O le fa masino. Hamilton. E fa masino lana no fo ilunga malanta o to ilalo. E fa masino lana ngalue e o ilonga loko. E o ilonga mafau faunga. Ni tio a kango mo Yesu ave le langir kama. And that's how he faced Jesus. A whainga I tala Paulo ia kusi. Tole a pe makua ia pe ke lumara wari ilang mo mulmuli a Yesu. Wai vai e to tele la uso. Anga ngola mai a Paulo o iang sau e mai ngu wesele. Le la usau ia Paulo. E ka ua ia kako. No ese o le wha masingo lea. O le wha masingo a mioto. Nga uwa ai. Nga se mangu ke le wa ai ai. Kasi ale wa ia Paulo le wha masingo. O ngai loa kul mela uka penga mai le wha masingo. Mo ia. Lea la ua tusi Paulo ia Timoteo. Ma fai mai ia Timoteo. Timoteo. O tusi la Timoteo. O to te leo tangata na e whamatala e Paulo. Nganga leanga ia te ia. Timoteo. O le kumai ka ile o ai. O le li o nga. O leanga leanga ia te au. Ka ke whalogu. Sole a. O tau veu ia whai tau mo e whapea. Sole whapea ka i kali e. E fia solo e se vai o Paulo. Ale uta vai atu. E se ki ala forpa ko ki ngal kumaro. I learn a lot. Fai mai lo loto. Wa ufa amu ia la va ia te. Langa ia le mea fo wa over ai ai. Ale lei lo over ai ia Yesu na ke faia kongu mo au yo. Ale lei le mafutanga ma Yesu a kari kongu Yesu ia te au a ola. Na ke fa pale au a ola. Fa pale fo ia pe uoki. O le mea lau te whātali uma i ei whāpare pēr ka kuwhi oki. A pe whōringa e iloa e Paulo. E kuta pēka ki o le pale kuai. E pale atua te minei le olai. Se ia oi o le mele o ti ai.
o le tala. Ua malama Paulo i le nganga o Yesu o le whaamasinga o lei i longa nganga. Ua free, paua sao loto le nganga o Paulo. E tala noa i le whaamasino hami o tonu. Ua langona e Paulo, le leo le whamasino hami o tonu. Awa le whamasino hami o tonu, kau kansawa. E le whaipu au. Ia no whamataratu. Ua aranga malo le si au. Ka malo le ulfa iri le. Te fiu ala e whaka e. Ke le pule. E pule a ule. Nango le whamasingo nga. Al whale vela. E pipelo. Me wale ta kene kariko ua i mea le lalolaki. Me wale le ala taua tolo mai loto. Me le mo. Ki nganga i loa le loko e le whikawil kofi ako a whao ia. Tingana i loa e le fitawil ko whaiwheau. Ako ua iai. E le leilo sau i a kela aunga. Ngai ngofo i le i ka kouloko. E le ami a kongul melga. E mana o mia ni tangata pengi whamasio. E kautala sa o haere. E alofa, e mili a. Whamangalo a. Al whamasinonga. Kau ka sawa. Aisea, e siri aku lo ka whai o le mea sao. Ngai role a wakui o. E le pale aku kangakai a waku. So what I'm doing, I preach to you the truth. A e whaasanga i le whaamasino a mi o tonu. Na te teu wina oe. E te iloa atu le palelale. Wa taatia i o. Mo oe. Ai. Po ala ti ngā e oso mai. Po a tofonga e oso mai. Wa me ia le tata te faita o tu spaia. Se pengi me lolo me tinga. Pengi me sua malie tofonga. Ma vai mai a te utou. Te ma faia. E ke faia. E kua koi lo vai vong. E me velo mea. E fa pelo. Ah, se pepe pelo e ia mea. I want to help you. E halang finka. Because you are more in the flesh. E halang whinga ka. Ma tātou tele le tino. E la i tītia si taime whaitau e lau tu spaia. A o whaitau ngā lau Facebook e halu le atu. E umane. Wa pisi a umalota mawhau i lea mea, ma lea mea. Nau na uma e whangotunga, ata parakapa, taka parakapa. Poko o pepero kau kala nganga ese. Aisha, po kau ka kope angele mea. Po toi fia peiole, through the Spirit. Alangai le masangi ai, masangi al tino. E whaingo fia nga wha se e mea o tino.
Mena e o le lotu. O le su e mea i o le loku. O le su e kupe i o le loku. O mai foi le le lotu. Oka. Fai ange lea mea. O mai waka mai ke le mau mea. A o tangata. E pe tele i le tino. Menena. A fai le voli polo. O katomu. A fai ta faonga. O katomu. A fai voli talo. Na tolu se fulu. E le iloa. La wai loa mai ele fili. E kua inga fai e le loku. Sau le fili au mai le fao sosoa. Pekele alu ai se ori pekele alu i le langi pekele alu i fea. E lava le fao sosoa o le manga o le fao sosoa. Ia nga catching al desire o lo flesh, o lo kingo. Nga o le manga o lo tino le nga ke controlling oi. La ua maua ta ua e mana o le tino. Ai a mana o le tino. E ta ua le tuina nau. Inga ua e manga o e whakingo loa. O le manga o ua koi. Ia ngau. It's a desire of the flesh that you want to do it now. A eita, we manga e whakingo ngei. A fia muri lua, we manga o whakingo ngei. Nai whaperea, ko inga ngau nge sakangi. Le ai, it's your own ko inga ngau. Ai ala na tau o le tu ina nau. Inga ua mahalo i le whao songa i loka mangao. E mahalo le whao songa i loka manao. O na tau leo loka manao o le tu ina nau. O le tu ina nau lana, e whangau. E ai mai loa le whao songa ua o le level lo tu ina nau e puna mai ai leanga sala. I loa le whao songa. Death is right there with you. Cristiano, au te tua se hawa ngoi whao songa. Nanga i loa mai ai le whao songa. Le mana o lo tino. Mana mga olo kakingo. A manao nao le tino. Ma te whaaleanga inga kako. Inga ia whai o kako mga o matui na nau. Inga ia whangau ku ina ngau. Whangau ku ina ngau. Whai atu wa makonga puka mai leanga sala. E maua loa tatou manao e leanga sala. Wai loa mai e le whao sosonga. O le hoki wai ai. E le tau tu wata ua se pusa oti. Au whai pese. O mai. E le tau tu wata ua se pusa oti. E ola vai lau talinga, tulou. E te mā loa i le whao sosonga. E le i o le mā losi o le whao sosonga i lau mangao. E whaatu inga ngau lau mangao. E te loa le ao ngao le me le whalongo. E te loa le loto. O le mele o le whalongo. E alo whai atu fo ire. Wele alenga whaitala i Yesu.
lewa ia talinga. Falo. Oi. Nanga fo ia iloa Yesu. O melo lau kalinga. Ngā le sound ea o i. E te iloe. E ava e lole ato tupea. Ale tina, ua fo tina e te ua tupe. Ta te tilo tua ile ato tupe. Ua talangona atu. Ua le lama. Lono winga. E o aile mata. Falo. O ma faufaunga mo o ma faufaunga. Falo. E langona. O le winga lau talvoile. Tu sape faiau mea whaalonga ona le lau whaalonga le talinga le. Tu sape ave ese mea whaalonga. E la malau wa ai lau whaangau e keilo ai ka maiti. E ma whai ana le whaalonga o talinga ia. Ai ao ka maiti le haonga o mako ala onga o songe ile te le iloa. O le fasili o ela ngona. Mela na e whate i ai tātou mātua li te leo mea. O le tātou te leo la ngona. E o whai au ka wanga le whalunga. O wa wai lotu. Ese uma. E ei tangata. E te lewa wawe. E he fwoi tangata. O slow wash ai arue. A lei loa la. E le whaife au ka i le loku. I e kere wawe. Ma e tere ngese. Longa winga e whaare kongu loku sakai. Alan me, ia le lei whalo. E uma foi, tātou tāpe, lewa kāpe, halu tangata I lona whare. O le whasiri, ona ngona e le leadership pa le loko. Peia, mātua, o e la ngona tamaiti. Havo tamaiti wa popoto tamaiti e kami. Can you hear that? Fai mai lo leo Yesu o leo e talinga e leo fai mai talinga ia a o kalinga lako te langonga ako le leo o le whaamasingo amiko si lolo li mai leto Samoa, ele whaamanu po ia I o whanga I tātou. Ele whaate ia ka kou laulangi me. If you know how to deal with the desire of our flesh. Inga ua ka kou loa, tātou wala. Ka kou loa to inga whainga whaiai. Tuna ngau, po mangao. O tātou tino. Melia, a le lei nele lua mafutanga ma le atua. E le mau, e ui o lai le langi. Ai le o mau, na e whanau fo wina lo. Saulo le anganga o lo tamale na whanau oe. No foi te tonu ia te oe. O lono winga. O le lata ia o lona si fufonga ia te oe. Ia e langona. Ai la metina. Ai whaososo. Ele maua e whaososonga. Lo lota.
ona e loa le ilo lotu. E sua malia le toftofonga. O le mea reko lengi a iau. A sau le meti ngā e te whaitaua. E iei por kalame le atua e whamangui a iau. A meti ngā. A pealiti o awhai mai Yesu. Amu ia roto maulalo. Amu ia e whaaleanga mai. Amu ia whamangalo atu. Te fuke amu ia le atua. Euma, ele mala mai le tino. Nā o tangata. E sua maria i ala tau le toftofonga o le whātua tua. Thank you, Jesus. La uleva la watu te suma i. A iri si mele li whai. A lera watu tatu tūrai whatas. Si o tatu lima i lea tua. Te loa wawa no lea ne te tala noa i lea tua. Pea lo whai atu. Tingana ulo a ula tani o whai whai au. Na o loto mai a ula titi. Ai na ova ai lo le mena whaia e lea tua. So le whai lo lau tala lea. E le teitai ngalo i a teo. Lea tua. Whapea o te iloa oe. Kua lewanga ulo. Ka o whangau wharasa. I thought I know you. Well, I was crying on that night. And I said, Lea tua, can you help me to know you? Te loe, nga whaamoea o lea kua ngā pō, ke le ilope I pe le ai, a ngā upupungi au umata, ai e mo le malama, whapea, pei e whapea le malama ngai loe Paulo. I ngā usawari wa ui ange Paulo I tamaseko. From that night till now, ili I whapenga se lau pasenge I lolo tau langa kersia. E te tewa e kua laa I luma. Ua mata, o lea vai inga o lo tau langa. Waka vai e ku, ua ngā lua lea tua. O le fia whaari, ua maka wa sui. Ua tū mai le wha masino mwhai mai a kea. Kuki, e ke oki ai lau whaari so. E te fia vai aku ai, whangau mai lau whangau e fia whaarili. I didn't know I'm going to lead a ministry like this. O kere I loa ki ka ia, se misi o ngā whapea. Whapea, whewhe le poto le atua. A saura le me whaingata. Ai whai mai lo roto. Ili ia mai a fua le atua le me whainga. Nā mai a kolengi a kua ia. A saura me tinga. O ke vai aku. So le seole mea mai kolengi a iau. And there, wai loa atu e mata o lo uanga. O le whaamasino a miotonu. Wana sa mana tapena ina le pale moa. Ile ola e whaamawau. Nga ke whaapale a ungei. O le winga o le tala. E ka atia fōre pale o. Alanga lewa pale ai. O le tala nga Paulo. E pale ai e ola. Whapenga e oti. Longa winga le ka atia le pale o. O le pale le laki. Ai mai Paulo lewa pale ai a. Listen while
Listen while you still can hear the Master's call. Hallelujah. The Master is calling. Bow down while your knees still bend. Bow down while your knees still bend. The Master's call. The Master is calling. I don't wanna run or walk away from Him. I don't wanna run or walk away from Him. Bind me to your side. Bind me to your side. I don't wanna run or walk away from Him. I don't wanna run or walk away. I don't wanna run or walk away from Him. Bind me to your side. Bind me to your side. Fai mele pese lea. O te lefi ta mo ese mai. O te lefi alu ese mai. O te mala o tu whaatasi au mai. O te mana o ia tasi au mai. Bind me. Matoi no noa au I tafa o ia. Awane I malo le whao songa. Ne iong se. Whanau tu ina nau. Whangau tu ina nau. Whangau le oki. Ai o te mana o I le taua o te tauina. O le taua e nei. O le artiga o le taua e nei. O le ale whaitaka o le taua e nei. O le tau inga ke le whaaleanga inga. Nga te le whase ina o tamanao. Bind me to your side. Bind me to your side, Lord Jesus. Bind me to your side. Seek Him now. Seek Him though your eyes don't see. Seek Him though your eyes don't see. The Master's calling.
taitama. Tuina tala wakalesia. Mato malava in the tayo. Wherefore your Lord my more in the samina. Mato tapo ifatas. Tuina tu mato yo Famanuia o trata. Famanuia la ukalesia. Le manuia la to te lata ia te ai. Ina ia le to sina o mato manao. Mawhai o mato manao o ni tu nanau. Mawhana whanau ia o i le oti. Awa. Wana oelo mato malu. Saunie mato, bless your people with such a blessing. To come close to you, to know you, to be with you at all times. Bless them, Lord, with your word today. I want you mato sava valley esse. Ia mato tauiti nga matofa tofonga ile lalolangi le. Ole taua elele. Evi iai o Yesu. Everybody say amen. Tano felu to ayo na lalo mai lalo. Let's
moe. Loa tuai. Hoa ulele. Ina tula ia oe. Maave loa tali. O loa tali ila vai to tasi. O le ua pele ia te oe. O isa a kolaba. Ma e alua tu i le mongo moria. Ma e awatuai i a teia. E whai ma taulanga mo au i le mea. I le tasi maunga o te tau i natu i a te oe. Isa ako. Sa ako lo watali to tasi. Oi, sa ako. Oi. Yehova. Fayaro finalo. Maulo fatu tua yache. Awana. Fan for der sin. Wa aini for fie. Ai le afi. Ta pena marchama. Si e tato wa e o si le taulanga ia Yehova. Yang ai mamau le ala. Fatan wa ayulu o mai ai na fatali atu ni ai wa umar chama o le ama wa ele maunga o si le taulanga ia Yehova ona mato i fo i mai ai le Tama fauta o le afi ma le fafie a o fese tama i ma moe o si ai le taulanga mo ia Yehova
San. Aku e popoli. O sau ni e Yehova. Le tama I mahamoe o sia I le taula. Tau. San, mai ta fafie. Tu ila lo fata. Apele amo. Apele amoe. Soia leo olo lima I le tama. Awa fo'i e te whai se me e tasi a te ia. Awa ua I lo nei. Ua e matau I le atua. Ina ua e le tau fia lo wa tali. O lo wa tali e tō tasi. Awa e tu mai a te. O le melea o te matua whaamanui ai a te oe. Ma o matua whaato o te leina lava lau. Whanau e pei o whetu o le langi. E pei o le fo'i I le matawhanga. E maua fo'i e lau whanau. Whai to toa o e ita ia I la tau. I nā te pā e a oe, ma e wa ai, atu awa o saunia lava mo oe. Le tama I mamoe, e o si ai le taulanga I a Yehova.
sai le a matanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua fo i le upu. O ia lava sai le atua i le a matanga. Na ia whaia mea umalava. Le ai fo i se mea tasi na whaia e le whaia e ia. Sai a te ia le ola. O le ola fo i. O le malama lama o tangata. Malo apsa. Natsuli vai atsuai. Matsangi ale po
ia se mea. Se ivanga nalo mana. Se wa e tatala le langi o manuia. Ma e fofala le fala tau la fonga. Le awa o lau sasa. I o ka manuianga le atua. Ua le mawhai tau lia lo walofa. Lo wanga le lei. Lo walofa tu noa. Lo walofa muti vale. Whaafetai. Le ali ie whaafetai. Ua malie mate vai. Ale tioa. A alanga le tuko ta vita. Tafia inu se vai mai le fai totoa o petele ema. E ui na si o mia e Felicity. A o toa manu nei na lato ua e le olo ma wha o matia. Le vai ua aso mai. Na whamalia ina i le ngālala na momoa i ai. E peio na momoa i le fia pai vai o le tama. Mātua o le whale o le maola. Mama de. Ua mātou winu malie. I le ipu ua tau masuasua. O ulua tuli vai. O ulua la fufonga whatangitangi ua i le tua. A waso mātou manuia. A lea ua o tofo ai. Ua o tofo ai le leo le tua. Ona o lo o ulua soifua. Ia whaile mo mātou pese. O le taulanga ola. E vi ia ai le tua. Le paia le whainga luenga. Malotoa. Malota. O loutou whaiva. O le sisi o a mosa i outou ua. Lea ua whaatili ei foi. Ua tau lau o le whangoe moe. Whaftai. Ua malia mata e vai. Se whanau a le tua. Le e ka le sia pele le maola. O lau afu malingi. O lau ngā pātia, ma lau ololo ia. Whai mai le whai salamo tavita. E le ai se la ulu ngā te le whai tauria. A le sa afi foia le apostolo pau. E iai aso e taunga le mua. Ma aso e le taunga le mua. E iai le taimi ua pipi ua e le mau. Ua e apa ua e le au. Ua matima le puna al whai mea. A whai mai le whawhine Sarafati. Toi pau alea. Ona maoti lea masiata. A le whātua na whai mai ai le perfecta. Ia le uma le whalawa i le kati. Ma le whangu sua uku ia le mativa lava. Ai ale whawhine whai taulanga. Lesa ave uma mesa i lana tanga. Whai mai Yesu. Se ua sili la voia. Awana ia whai mai lona loto. Ma le whātua i le atua pure awa. Na te whaatoa le mea ua le ai. Whaftai. Ua maria mata e vai. Ia saula ia. Sauia ta alea. Awa ua whaae e waa o manu. Ai puli paova au mana. Su mai alo au. Su atu lau lima. O lofa na, o lofa nei. E nofo maitsa. Lama tota talo i le atua. Na te apele pele i lo soifua. Ia poa i mai le malosi. Mato te au auna. Mato te ngalulue. Mato te tau sisi. Tau wibi. Mo le pinangalo le atua. Ia manuia tele. Ia manuia lama le pae wina. O le tato whanatanga. Le nei tau sanga. Soia!
Ya, tulai mai tātou tālesia, ane lau whai ngā luenga. Ya, tātou whaiu le nei aso i le, anga lei o le li. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus. To God be the glory. Vi le tua. Ya famanuina le swafo le tua. Au tapena mai le au mul mato ai tema mul mulina ya fiat nei taiao. Ua mawalunga le vi inga le tua. Lewa tato tonu mai. Ile si ui o tato konfernisi. Ua mafana fana le alofo le tua. Asia ina waulu le upo le tua. Na toma tawinai le tato ainga maola. Ile neiva yaso. Mai lau auna le tua. Pasaleli fano malfertua ya sava. Pasatui fascina. Malefionga ya tofales. Fabele ainga le drama team, male worship team na naitayao. E au ayo na faleo sa mato faftai le tua. Ona tato matua. Ai mai se au au na tofia le tua. Au sina tala lelei. Ai mai se le tato usunga fono. Mom and Dad, wamato mala malama yo luoloto. Yamata ngofie le au naina o le fale o le tua. Faftai talo. O lua tulvai. Le olo mawai le malosi.
Ile au ngā lulua e oli ai le li. Olo lato malo silea. Au na le atua o e na whai masau. Le nei vai aso le fola ina la upua le atua. Wha malo whaftai. Malo le saili. O le sao le o drama team, o le worship team, o le nei sau sanga. O le afionga le atua. Mawai pēi mātou le malolosi. E au na ai. I le misiona le maola. Pi ia leli. Ai le ta ape le fua manusina. O le tatalo le ngā lulua nei tai au. Ia lele le longo. Le ngongo masiana ia. Ia alu le tangata. Masiana whalu penga whale nganga. O le ayai lo i tau e whaasanga mai. O le ayai tau o le a whaasanga mai. A le afionga le atua waluluina i o tau finangala mo matou lotu. Na vea lea mo matou sauna nei tau sanga. Whaafitai tele. Ia sanga whamanuia le atua. Le toi te ape atu. Ia fioanga a maise o nuolo o tau ngā lue ai. Ia manuia tele le whaiwina o tatou conference. We're gonna miss you all. Pray for us. And we'll pray for you all. In Jesus' mighty name. Amen. Amen.
Yeah, to my starter party. To tu fatasio tatu au. Le drama team, le worship team, LEM Auckland. Anga ya tulo ilalo, tatu o fai pese sau ni mai. Ta pena tatu le atu ina atu sunga il fai le tusi awao. O le fono conference o le langi sunga ya Pastor Tautai Aloalii. Ia monisio tatu fufuanga fa awau. Ia matuulo ilalo mo le tatu live. Ia o le la file tatu po kalame le fa time. Hallelujah. Kai mai sa pati ni kai au. Mo tatu wa ia le matango fio le